Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu informa atu halo mudansa ba saláriu mínimu traballadór sira tama iha planu, maibé sei hein aprovasaun husi Konsellu Ministru. Tuir Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Julião da Silva katak saláriu mínimu ne'ebé mak daudaun ne'e implementa iha nasaun ne'e seidauk sufisiente ba traballadór sira hodi sustenta sira-nia moris loroloron. Tanba ne'e Julião esplika oitavu governu liuhusi SEFOPE tau ona iha planu atu aprezenta ba Konsellu Ministru molok aprova. Maske nune'e governante ne'e la esplika detalle kona-ba aumenta saláriu mínimu ne'e hira ba hira, tanba ho razaun sei iha hela prosesu diskusaun iha Konsellu Ministru. Atu oinsá maka bele sosializa nafatin ita-nia lei do traballu ba ita-nia traballadór sira, no mós ba ita-nia empregadór sira, para atu sira ida-idak bele hatene sira-nia devér no direitu rasik. Para hanesan ohin ami mensiona katak traballadór ho empregadór ne'e hanesan parseiru ida ne'ebé ke importante iha merkadu. Hanoin ne'e ita atinje ona 95%. Depois hein de'it ona aprovasaun husi Konsellu Ministru. Kuandu bainhira ami bá aprezenta Konsellu Ministru, sira bele bainhira fó ona apresiasaun, ne'e ita bele hahú ona polítika ida. Ne'e depende hein kuandu bainhira Konsellu Ministru ne'e aprova ona. Iha momentu ne'ebé ke ne'e aprova ne'e duni, fó sai ona Jornál da Repúblika, ita bele lansa. Iha fatin hanesan, Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, KCCITL, Oscar Lima hateten, implementasaun saláriu mínimu empregadór sira implementa ona tuir duni lei númeru 4/2012 ne'ebé estabelese iha nasaun ne'e. Saláriu mínimu ne'e, ami diskute tiha ona, uluk ami iha 2016 diskute tiha ona, ami hotu-hotu to'o iha akordu ida ona para atu oinsá maka atu bele hasai saláriu mínimu. Maibé, husi parte seluk mós ami ezije mós ba Sindikatu dos Trabalhadores ho Governu Timor-Leste para atu bele prepara ema ne'ebé ninia kapasidade tenke iha para atu simu saláriu mínimu. Kuandu hasai saláriu mínimu ne'e, ami-nia empreza sira-ne'e, ami hasai tiha ona, bá tiha ona, mínimu ne'e balu 200, balu 200 e tal dólares. Kuandu ami haree ninia kualidade di'ak ona, nia servisu di'ak ona, ami tenke hasai nia vensimentu para hanesan ne'e ema seluk labele mai bolu tiha. Balu nia vensimentu 400 dólares, 300 e tal dólares. Ne'e ami hasai tanba nia di'ak ona, ami ta'uk nia atu bele lakon fali traballadór ne'e husi ami. Nune'e mós Sekretáriu Jerál Konfederasaun Sindikatu Traballadór Timor-Leste, José da Conceição, hateten KSTL kontinua esforsu no defende traballadór sira-nia direitu, liuliu saláriu mínimu ne'ebé implementa daudaun iha país ne'e. Ami foin daudaun iha fulan kotuk dia 16 konklui ona rekomendasaun ida kona-ba revizaun ba saláriu mínimu. Kona-ba revizaun ba saláriu mínimu ne'e, Konsellu Nasionál do Traballu kontinua servisu nafatin. Ita haree husi aspetu nesesidade vida digna traballadór sira-nian. Ita haree kona-ba hahán, hemu, hatais, uma, komunikasaun, i depois informasaun ka edukasaun, komponente hitu ne'ebé ke ami deside tiha ona, tripartida. I depois mós atu haree kona-ba produtividade setór sira iha ita-nia rai-laran. Porke dala barak ema hatete dehan katak saláriu ne'e iha ligasaun forte ho inflasaun. Entretantu, loron 1 fulan Maiu dedika nu'udar loron ba traballadór no atu komemora loron importante ne'e, governu liuhusi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu realiza semináriu loron ida iha Delta Nova. Evaristo Maris, Aniceto Leite, GMN.